re·ba. Sambal wakmung Dimisel. Dal·ma. Ui, ui. Hai dal·ma. Angade sambal waknade chakjawa, sambal cha·na chakja angade. Dimisel chakgen. Ade sambal waknan chakgen. Nienggipa sakantikon ia 2020 Garo Cup-ona rimchaksoa. Maini gimin 2020 Cup ine bimung donkenga. Na·simangni gisiko chanchie sokna donga. Indiba ian mija bilsi chinga corona-ni a·sel ia 2020 Cup-ko kal·rikna man·jaha. Uni gimin chinga ia 2021-o kal·na nanggenchim ong·oba chinga ia bimungkode 2020 Cup ine chinga donkua. Uni gimin da·alo final ong·a, da·alon bon·gnok ia cup-de, uni gimin ia final do·giparangara Chambul Wakming, Domesal Do·a. Uamangni kal·anirang bilongen biltinggen, na·simangba niangbo ga·suna gita sienga. Uni gimin na·simang an·tangtangni skatangtangna, an·tangtangni paltangtangna chake nitokbo. Angade Chambul Waknaba chakkujawa, Domesalnaba chakkujawa. Indiba angade amjokosa chakatgen. Hai, somoiko indin galaijana, an·ching player-rangni half pant ganengmitingo, chola ganengmitingo. Aro saoba player-rangde toilet-o. Dangmiting somoi an·ching uamangni bimungko sakprak sakpraknikon anga screen-o mesokatenga, na·simangba niangbo Team A aro Team B-ni player-ni bimungrangkon anga mesokatenga. Na·simangba nikatenga ine anga bebe ra·a, uamangni bimung bilongen unique ong·a, bimungrangan silsila rarasa, na·simangba screen-o nikatna gita man·gen. Kal·na mingjok. Hai, Chambul Wak, Chambul Wak, Chambul Wak. Ia 2020 Garo Cup final-na chrokgipa dolrangba dongachim, indiba bisong ia final-na indakpile practice ka·soani gimin, over practice ong·ani gimin bisong expose ong·toka. Na·song jakskil ratama ratja? Rata, sir. Hello, badia mancha pilo kal·enga na·songara? Iara chingni nok kosakon be. Wes? Tarak babu, ia umpire-de. Oh, ia referee-de, husu sikna mingjok. Am na·song tangtang. Bol-de kal·sima daken ama chiring ong·jawa. Attamode angkosa ja·jak malis ka·na agana daken. Da·o chinga kelgen. Am bamtokengaba da·nang. Angko tangode direct red card ong·a. Hai, an·ching sakantian player-rangni salam ka·dikengmitingo gambe jakpako tokatna. Hai, hai. Jakrakade. Sam inar inar e o, waka waka e o, sam inar inar jakrakna lewa. This time for Domesal. Da·o bisong salam ka·gitani ja·mande a·bachengagnok. Dake mingdanga nigipa sakantikon gisik ka·tongan mol·molatenga, na·simang cha·anirang cha·genchim ong·oba skatang jabolko galangpajachina. Ua noksamo kokchenge donga. Uno sike sike galangtokbo. Jerangan pap banggi dakbata, foul kal·bata, aro dos dakbata, uarangsa red card-ko man·gen, ma·sijok? Sawa sawa red card man·na sika? Hai, captain-an tarak wai, hai, ka·china skang. Sima ka? Je. Da·alni match a·bachengengaha. Kal·enga, kal·enga. Oh, hai, player-rang rang·gitik maina dondipenga. Wa. Mangnan skangni. De, thank you. Thank you ja, thank you ja, taode red card-kon salogasrang no. Christmas Club. Christmas. Aya. Guri kana kol sokade. Hoi, dake mingde, a·bachengjok kal·anide. Da·alde Domesalming Chambul Wakni kal·anirang bilongen ga·sugen. Chambul Wak, Chambul Wak, Chambul Wak, Chambul Wak. Dumisel, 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 Dumisel. Dumisel, Dumisel. Dake mingde kal·aniko niani gita bilongen ga·sugen romo. Dake mingde angni ki·sango asonggipa nongmilrang. Janggi chikdare nambaengkon, angni na·chile satik biongahajok. Da·o Chambal Wakni captain Karonna, one man army dake ra·e pitangemingna chipatna mengkon, chipa. Aiya. Aiya, bapre. Mai dakba digi sampo jakkalesa digi, oh. Digi stabachkajok. Aiya. Achi, uni no sangari dakbo goalkeeper-oni nikchengade. Chiba, chiba. Da·o ino mela sukani katta dongja. Tango, half time-ni break-o melabo. Wai, wai, wai. Da·o bolde Chambal Wakni dolrango. Oi. Ai, Chambal Wak changenga, changenga. Oi. Domesalang bol man·a. Wow, da·o Domesalang anga. Wow, Domesalang captain, Pian Messi, Pian Messi. Wow, centralize. Tip top, goalkeeper. Biap, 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 biap. Bolko chana man·batani Chambal Wakrang man·batenga. Domesalrang bisong bolko bang·e man·kaljaenga. Indiba Chambal Wakrang bilongen bisongni bol ra·arang ga·subatenga, nambatenga. Ne, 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 jut, jut, jut. Maiki mandak mansi. Ei, sale. Referee-kon foul kal·jokde, Domesalni mandede. Mai dake angko foul kal·a nara. Aya, da·o maiki half time ong·kujaengasa mo. Mo. Ao, nini jongada. Aya, gori sijokani. Oh, dakpile bilsuenga. Da·o half time ong·na bilokon. Oh, ong·adera. Bisongsa dolgnian gol prak man·batjokkude. Right now, I'm going to sing some song. Let's go to the beach, beach. Let's go to the beach, beach. Woo! Na·simangba nikenga ia 2020 Garo Cup-ni final bilongen hit ong·enga. Half time ong·sonaba bisong dolgnian gol saba chipgrikna gita man·kujaenga. Unigimin half time ja·man mai ong·angen, an·ching uisoja, songan chipangchenggen. Unigimin da·o half time-on an·ching rest ka·chengna angaba okkriengaha, charang, biscuit-rang cha·chenggen. Angade player-rangba re·angemingna mi cha·aigen. Player-rang baksa na·simangba da·on mix cha·na sikgipade chupak re·angbo, pokora cha·na sikgipade chupak re·angbo, na·simangba cha·man·ani ja·man re·bapilbo, ia half time-on an·ching re·angtaipilna. Indiba mingsa ang·na sikenga, mikkarang bilongen kimenga, mikka wanaba donga, unigimin mikkarangde wana rinjachim, uni mingsa bongchin an·ching niang. An·chingde da·ode a·a knini gipil kal·gnok ne. Oe. Do·o manggni, merong peksa. Aro tangka 50-ko man·na sikode. Krengtokbo. Bang·e bagan damjangade. Ango babani tricks dongaba da·ode ba iko jakkalnok. Hai, dakbara high five. Igo, golsaba chipkuja an·chingde. Da·ode an·chingde kreng pitna nangano. Angade okpasu ong·jane, okpa okpangenga. Telesa dongen ba an·chingde ako. Mai kiam tuam gen. High five. An·ching continue ka·angtaigenok. Beben mikkarangde jimbe wangaha. Jeba ong·china da·o namangani gimin kusi ong·aia mo. Imin da·o an·ching ia match-ko a·bachengataigenok. A·bachengatainok manide continue ka·angtaigenok. Imin an·ching niangtaina. Ka·sapae jean git watengachim metal git-ko watpajachina. Ua ripengni burisa ingipanko watatbora. Da·o bate player-rangni napangenjok. Sani chakgipaan amgen, darangba uisojaenga, Domesalba, Chambal Wakba apsan gikaenga. Mikkarang wanganichi adita field-ongo sosianiko an·ching nikna gitaba man·enga. Chambal Wak aro Domesal uamang dolgnian chipgrikkujani gimin haida da·o dongenggipa somoirango bisong bil·tingbate, bil·subate kal·angnaba dongaha. Mikka waken. Sera bera dakjokta. Uchi paksachiha. Tusi rona namachim dane. Wai, Domesalni goalkeeper Tima Boyomde jumon dake dongaengakon. Chambal Wakni captain Karona ra·angenjok. Ra·angengaha, ra·angenjok. Ya, Yes! Tekisa goalkeeper-an. Gol, gol. Da·nang mo, chimbilwakrang domisalko gol cha chipaha. Rangtaenga dope chimbilwakni captain Karuna rangtaenga, rangtaenga, shoot ka·enga. Oh, save by the goalkeeper. Da·su Nobol. Da·o niskabo. Yeah! Oh, the ball is in the air. Oh, bapre, this is impossible, impossible. Whoa! West to north, north to west. Handball, handball. Mai, bani handball, handball. Ide cricket ong·jama ija. Hai, maiki pilao kisa. Ia maina yellow card mamungkon on·a re? World Cup-rango, FIFA Cup-rango, Ronaldo ma·ang Mbappe mane ki·sengama? Garo Cup-ra mane sa dike discipline gri dike ki·sijok. Na·ara red card-kosa on·a nachimba, red card-kosa mane yellow card mamungkon on·a. Dolgnian gol prakchipani bidingo da·o penalty dokaniko dakangskagen. Hello referee, anga aganachim dikimni an·ching jamel ong·jana gita ta·rake matchotna namemna iako, mikkarang bilongen kimenga, mikkarang balwa nakna iako nigimin ta·rake matchotna namemna penalty-kode rong prak praksan dokangna. Rong prak prak dokagenchim ong·oba captain-rangko dokatskabo. An·ching ta·rake matchotna namemna, de, ta·rake aganbo bisongna, rong prak praksan dokagen. Nienggipa sakantinaba dike uiatna gita sikenga. Balwarang mikkarang dakna manichi jajrengataniko man·anigimin penalty-ko rong prak praksan dokaniko dakaigenok. Da·o Domesalni captain Pelmasi skanggipa dokna gita ia penalty-ko sienga. Namen jajrengso ong·enga. Oh, galaha Domesalrang. Chimbilwakni goalkeeper save ka·aha. Yes! Yes! Mai dakgipa player-rang nidiksawa. Ia mai mande, indakgipa keeper-ko lap dongja. Mai mande, cholija. Mai dakgipa goalkeeper. Numil keeper apa ia? Numilko nire mandu. Numilko ni. Nang chakgipa de. Ue magna hajok. Nidiksanga ia player-rangko. Magna gna dumi sala chakjok. Sala na·a nokko nigipa maiko ma·sia chinga kal·giparang uiaba. Sala bujibang ma.